Di sini ada obat batuk dari Konidin. Untuk komposisi yaitu tiap tablet mengandung guaifenesin 100 mg, dextromethorphan HBr 5 mg, corpenamine maleate 2 mg. Untuk aturan pakai atau dosisnya yaitu dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 1-2 tablet. Anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari setengah sampai 1 tablet atau menurut petunjuk dokter. Cara kerja obat ini yaitu bekerja dengan antitusif, ekspektoran, dan antihistamin. Untuk kontraindikasinya, penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Adapun efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, eksitasi, tremor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, sulit berkemih. Untuk peringatan dan perhatiannya, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, gangguan jantung, dan diabetes mellitus. Tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun, wanita hamil, dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Selama minum obat ini, tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Hati-hati untuk penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada gangguan dengan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi hati pernafasan atau misal asma atau emfisema. Dan untuk kemasannya, satu strip ini terdapat 4 tablet.